YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. МухӀаммад ХӀажиев. Сиражу СагӀадат. Накъшубандияб ва шазалияб тӀарикъатазул камилав муршид, гӀалим ГӀабдужалил апанди гьавуна 1943-абилеб соналъ Буйнакский районалъул ТӀаса хъараниб росулъ, Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул наслуялъулин абулеб Будалил ГӀумаханил хъизаналда. Росулъ цебеголдаса нахъе бугеб бицен буго ГӀумаханил наслуялде мугъ гьабизе бегьуларин. ГьитӀинго загьирлъана гьесул гӀадатияб гуреб пагьму-гьунар. 5 сон барав чи, цоги лъимал 8 сон байдалго руго рачунареб мехалъ, кӀудияй яц Умму Сапиятида цадахъ ана гьев школалде. Гьесда цадахъ школалда цӀалараз бицунаан гьединаб пагьму бугев чи жидер школалдаго вукӀинчӀин. Гьесда бокьараб текст цо хӀарп камичӀого тӀехьалда бугеб хӀалалъ бицине лъалаанилан, щуйилаб тун батӀияб къиматги гьесие кколароанилан. Хасаб лъаялъе гӀоло цеве вачун, 2 соналъ цебе лъугӀизабула ГӀабдулжалица школа. ГӀагараб росулъ анкьго классги лъугӀизабун, МахӀачхъалаялда Дагъистаналъул медучилищеялде цӀализе лъугьана. БагӀараб дипломгун медучилище лъугӀун хадуб, мединституталде цӀализе лъугьинегӀан, Буйнакский районалъул росабалъ цин Гъадаралда, хадуб Арахкенталда фельдшерлъун хӀалтӀана. Исламалдехун вуссин гьесул тӀоцебе Арахкенталда ккола. Школа лъугӀун росулъа къватӀиве унелъул, как-кӀалалъул жал гурого лъаларев вукӀарав гьесул гьениб исламияб гӀелмуялдехун ракӀ цӀала. Гьенив вукӀаго гьесда ратула гӀажамалъ хъварал цо тӀанчал. Кодоре росун балагьидал гьел ратула Инхоса ГӀали-хӀажиясул «ХъахӀаб рас» ва гьел гурел цогидал назмаби. Гьел тӀанчал цӀалулаго ГӀабдулжалилида тӀоцебе макьилъ вихьула нилъер хирияв Бичасул салат-салам лъеяв авараг. ХӀалтӀудаги гьел гӀажам хъвай-хъвагӀаял цӀалулев. Гьев вихьидал, гьедин гӀажамалъ хъвараб тӀехь жидер инсулги бугин абун, цо унтаралъ «Бустану Аваристан» тӀехь босун бачӀуна. Чанго нухалъ цӀалун гьелдасан ГӀабдулжалилие исламияб лъаялъул лъикӀаб кьучӀ щола. Мединституталде лъугьиндал гьениб кьолел атеизмаялъул дарсазе дандечӀезе бустаналдаса щвараб лъаялъ жиндие цӀакъ кумек гьабунин бицуна кӀудияс. Хадуб 1963-абилеб соналъ цӀализе лъугьана Дагъистаналъул мединституталде. Гьеб тӀокӀлъиялда багӀараб дипломгун лъугӀизабуна. Гьес бицана: «Институталда цӀалулаго дица как балеб бакӀалда аскӀоб бан букӀана хобалъул сурат ва дунго гьенив вукъаравлъун рикӀкӀунаан ва кинабго гӀамал гьениб букӀунелде борцунаан». Институт лъугӀун хадуб гъоркьа Гъазданущеб Буйнакскиялда Эрпели ва Хъараниб росабалъцин мухъилав тохтирлъун, хадув гӀемерал саназ бетӀерав тохтирлъун хӀалтӀана. Врачги гьев вукӀана кутакалда лъай бугев, мухӀканав, инсанасда гурхӀулев, хъулухъалъухъ, миллаталъухъ балагьичӀого киналго рашад гьарулев. Страховой медицинаялде рачунел ругин цо заманаялъ Минздравалъул приказ бачӀана. Медицинаялъул страховой полисал ругел гурого унтарал къабул гьаругеян. Гьеб мехалъ ГӀабдулжалил апандияс дида абуна: «МухӀаммад, нилъецани полисазухъ балагьичӀого къабул гьарила унтарал». 1970-абилеб соналъ Дагъистаналде холера бачӀараб мехалъ, Буйнакский шагьаралъул поликлиникалда хӀалтӀулаго гьесда гьениве унтун вачӀарасда холера букӀин лъан, гьев больницаялда вегизавун шагьарго холераялдаса цӀунана ГӀабдулжалилица. Анализалги гьарун унтарасда холера букӀин мухӀканлъизегӀан кколеб бакӀалда паника гьабунилан гӀайибцин чӀвала гьесда. Амма анализал гьарун хадуб гьеб холера букӀинги, жиндир заманаялъ гьарурал тадбиразул кумекалдалъун шагьарго захӀматаб унтудаса цӀунараблъиги баянлъидал, шагьаралъул бетӀерав врачасде гьелъухъ орден кьола. «КинегӀаги дуда гъов лъарав?» – илан гьикъидал, ГӀабдулжалилица абулеб букӀун буго: «Лъаларо, жанив ваккаравго гьесда холера букӀин лъана дида», – илан. Рагьун дин гьабизе гьукъарал захӀматал саназ, кигӀан хӀинкъи бугониги, врачлъун хӀалтӀулев чияс цӀалана гӀараб гӀелму. Аслияб къагӀидаялъ гьесул гӀелмуялъул устар вукӀана МухӀаммад ГӀариф афандиясул, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул, МухӀаммадил афандиясул, Инхоса ГӀабдулхӀамид афандиясул цевесев чи, Кудалиса кӀудияв гӀалим ва тӀарикъатчи Рамазанил МухӀаммад. Гьев хвараб мехалъ Бакълъухъа кӀудияс абунилан бицунаан ГӀабдулжалил афандияс, цевеса индал гурого лъачӀо гьев вокьулев вукӀун вугеб куц. РакӀ бежулеб буго хадуб, шагьарго берцин гьабурав чи вукӀана гьев, ян. Рамазанил МухӀаммадил вац чӀвайдал Кудалеве вачӀун, гьесда аскӀоб лъабго къо бан буго Инхоса кӀудияс. ГӀабдулжалилил пагьму-гьунаралда ва бичӀчӀиялда хӀайранлъун Рамазанил МухӀаммадица абулеб букӀун буго: «ГӀабдулжалил, дуе Аллагьас кьун буго батӀияб, цогиязул букӀунаребгӀан къанагӀатаб бичӀчӀи ва пагьму. Гьелдасан пайда босичӀони, ахираталда дудаса цӀехезе бугоха», – ян. ГӀабдулжалил тӀарикъаталде лъугьуна мединституталда цӀалулеб мехалъго. ГӀабдулхӀамид афандиясухъеги ун, ГӀабдулхӀамид афандияс гьев студентлъун вугев чи жиндихъего вачӀиндал щай вачӀараван гьикъун буго. Гьес абун буго: «Аллагьасе гьабулеб гӀибадат дуда нахъвилълъун гьабизе, дудалъун Аллагьасде щвезеян». ГӀолохъанчияс гьедин абиялда гӀажаиблъун вукӀун вуго Инхоса кӀудияв. ГӀабдулхӀамид афанди накълулъидал, ХӀамзат афандиясул, цинги Меселасул МухӀаммадил, гьевги Аллагьасул рахӀматалде къокъиндал, СагӀид афандиясул тарбиялда гъоркь вукӀана ГӀабдулжалил. СагӀид афандияс тарбия-сулукалдасан хадуб муракъаби лъугӀизаруна ва 1955-абилеб соналъул 6-абилеб сентябралда гьесие накъшубандияб ва шазалияб кӀиябго тӀарикъатазе цадахъ ижаза кьуна. ТӀарикъаталъул устарзаби гьел рукӀаниги, сухӀбат жиндир Бакълъухъа кӀудиясулгун кканилан абула ГӀабдулжалил афандияс. Тарбиялъул устарзабазухъе лъагӀалида жанив цо нухалъ гурого щоларев вукӀарав ватани, 1956-абилеб соналдаса нахъе, 1985-абилеб соналъ Бакълъухъа кӀудияв накълулъизегӀан гьесулго сухӀбат гьабизе щвана дие. Гьес кирпич бежулеб гӀадин, жанисан вежун къачӀана дун, ян абула гьес. Цо нухалъ ГӀабдулжалил афандигун цадахъ Бакълъухъа кӀудиясухъе щведал гьес, Бакълъухъа кӀудияс абуна: «СухӀбат бугоха нилъер», – илан. ГӀабдулхӀамид афандиясул гӀагараз бицана ГӀабдулжалил Инхоса кӀудиясе цӀакъ хирияв чи вукӀанилан. КъутӀбу СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад афандиясеги цӀакъ хирияв вукӀана гьев. «БатӀияв чи вуго ГӀабдулжалил», – илан абулаан Мубаракас, дида абулаан: «Воре, дуца гьесул адаб гьабеян». Мединституталъул кӀиабилеб курсалда цӀалулаго, 1959-абилеб соналъул цо къоялъ Бакълъухъа кӀудияс дида абуна: «ГӀабдулжалил абун цӀакъ лъикӀав чи вугоха, эрпелив врачлъун хӀалтӀулев», – илан. Доб мехалъ дун тамашалъун вукӀана гьелда гъорлъ щиб магӀнадай бугебилан. Эрпели росдал цӀарго дида гьеб къоялъ тӀоцебе рагӀулеб букӀана. Мединститут лъугӀун хадуб, Россиялде витӀулев вукӀун дун хӀал-алжан бакьулъ батаяв Бакълъухъа кӀудиясул кутакаб хӀаракаталдалъун Эрпеливе ГӀабдулжалилида аскӀове хӀалтӀизе ва цӀализе витӀизавизе кӀвана. Доб заманаялъ институт лъугӀарал лъабго соналъ хӀукуматалъ ритӀараб бакӀалде Россиялде ине кколаан, нагагьги чи Дагъистаналда толароан. Атеизмалъул хӀукму бергьаралдал саназ гӀараб цӀали цӀакъ балъго гурого бегьуларого букӀун, цӀа вохун вукӀана гьев Мубарак, дие хӀалтӀиги цӀалиги цадахъ гьабизе щвеялда. 1984-абилеб соналъ дун хӀалтӀизе витӀун Эрпеливе щвелалде, ГӀабдулжалил афандиясдаги дидаго гӀадин цебего абун батана Бакълъухъа кӀудияс, жиндир ясалъул вас МухӀаммадида гӀелму малъиларищилан. Гьеб мехалъ ракӀалде щвана дида кӀудияс щуго соналъ цебего Эрпели росдалги ГӀабдулжалил афандиясулги хӀакъалъулъ гьабун букӀараб бицен. ХӀакъикъаталда ГӀабдулжалил афанди вуго Бакълъухъа кӀудиясул басираталдалъун батараб жавгьар. ГӀагарлъиялдагицин макъам лъаларев, врачлъиги гьабун, Эрпели вукӀарав гьесул хӀакъикъат лъана Бакълъухъа кӀудиясда ва гьев загьир гьавуна. Дида гӀелму малъизеги Бакълъухъа кӀудияс абуни, бокьарав гӀалим хӀадур вукӀаниги гьес тӀаса вищана ГӀабдулжалил. Дун Эрпеливе витӀизе Минздравалдасан толарого квалквал цӀикӀкӀиндал, кӀудиясда абун буго дун гӀелму цӀализе цогиязухъе витӀизе вугилан. Гьеб мехалъ кӀудияв цӀакъ ццин бахъун лъугьун вуго, гьениве гурого витӀиларилан. Гьеб гара-чӀвари гьабулелъул аскӀой йикӀарай кӀудиясул хъизан Меседуца абуна: «МухӀаммад, мун Эрпеливе витӀичӀого тезе ракӀалдаго гьечӀо кӀудиясда», – ян. Гьедин Аллагьасул гӀурхъи гьечӀеб рахӀматалдалъун дие рес щвана 20-гогӀан соналъ гьев гӀажаибав инсанасда аскӀов хӀалтӀизе ва гьесдаса гӀелму лъазабизе. Щиб лъикӀаб гӀамал дилъ батаниги, гьеб буго гьесул ва цоги кӀудиял чагӀазул баракат. Щиб квешаб гӀамал дир батаниги, гьеб буго гьесулги цоги кӀудиязулги адаб теялдаса щвараб баракат гьечӀолъи. Аллагьас хӀарп рикӀкӀун аза-азар жазаги гьабеги, даражаги борхизабеги, щибго кӀвахӀаллъичӀого дие гӀелмуялъул дарсалги лъурав, инсуца малъуларебги малъарав, дие эменлъиги гьабурав ГӀабдулжалил афандиясул Аллагь тӀаса лъугьагиха нагагь гьесул адаб тун батани. ГӀабдулжалил афандиясде щвезегӀан чанги бакӀалда гӀелму цӀалун букӀана дица, амма гьедин гӀелму малъизе ва бичӀчӀизабизе гьунар бугев чи дида вихьичӀо, битӀахъе биун тӀолаан гьев мубаракас кинабго. 1995-абилеб соналъ Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил амруялдалъун СагӀид афандияс Накъшубандия ва Шазалияб тӀарикъатазе ижаза кьун буго гьесие. Амма 2008-абилеб соналде щвезегӀан гьес аскӀов вугев дидани щайгурин рокъойги хъизаналда лъазе течӀо гьеб, амма тӀоцебесеб къолдасаго гьев батӀияв чи вукӀин лъалеб букӀана. Гьес гӀадин устарас малъараб жо гьабулев ва кӀудиязул адаб гьабулев чи дида жеги вихьичӀо. КӀудиязухъа къватӀиве щвейгун гьез абураб жо цо хӀарп хисичӀого хъвалаан ва кьуричӀого гьабизеги гьабулаан. Гьедин букӀаниги кидаго кӀудиязул тараб адабалдасаги ракӀ бухӀулеб жо гьечӀин абулаан гьес гӀемер. Гьеб дозул адаб теялъ гуроха, дозул макъамалда рекъараб адаб гьабизе кӀвечӀин ккеялъ бицунеблъун ккола. Буйнакскалда врачлъун хӀалтӀулаго, гьесда цо нухалъ Инхоса кӀудияс абун буго: «Мун росулъе вахъун лъикӀ», – илан. Гьеб цо рагӀиялда нахъвилълъун, жиндиргоги хъизаналъулги хӀалтӀабиги тун, росулъ жиндиеги хъизаналъеги хӀалтӀизе бакӀги букӀинчӀониги, кинабго гӀагарлъиги данде чӀаниги, гьев росулъе вахъуна. Хъизан биххиялде ккараб рагӀи данде ккунгутӀи бугониги, гьес чӀужуялда бицун гьечӀо жив росулъе вахъиналъе гӀилла Инхоса кӀудиясул рагӀи букӀин. Гьелъул Инхоса кӀудиясдехун ракӀ хвей ккелин абун. ГӀабдужалил хӀалтӀи гьечӀого течӀого, гӀахьалчӀиса кӀудияв Буйнакскалда вугев бетӀерав врач, жиндирго гӀагарав чи Камилидаги кӀалъан, тӀаса хъараниб врачебный пункт рагьана. Гьеб ккола тӀарикъаталъул истилахӀалда устарас муридасул хӀалбихьи. Бихьулеб букӀахъе, гьеб экзамен ГӀабдулжалил апандияс бергьенлъиялда борхун буго. Цо нухалъ Инхоса кӀудиясухъе щведал, гьес ГӀабдулжалил апандиясда гьикъун буго: «Доб бокӀнилъ букӀунеб ящик, телевизор, бугищ дурилан?» ГьечӀин абидал, гьеб нилъее къваригӀунеб жо гурин абун буго. Лъимал цӀехедал, кӀиго яс йигин жаваб кьун буго ГӀабдулжалилица. Ясал баракат бугел жал рукӀунин, гьел гӀелин дуеян абун буго. Гьелдаса хадуб тӀокӀаб телевизорги босичӀо гьес, тӀокӀал лъималги гьаричӀо гьесие. Дагьалги лъимал рокьун чӀужу кигӀан зигарданиги. Учительзабилъун рукӀарал ГӀабдулжалилил хъизан ХӀалимат ва яц Уммусапият школалдаса нахъе рилълъуна, Инхоса кӀудиясул «Учительлъи нилъер хӀалтӀи гуро» абураб каламалъе гӀоло. Эрпеливе вахъин жиндие гӀибадаталъе цӀакъ лъикӀ кканин абулаани гьес. ХӀалтӀудаса рокъове щвейгун тӀаде гъоркье вачӀунев чиги гьечӀого Аллагь рехсолев вукӀине санагӀат букӀинарищха? ТӀарикъаталъул эхеде рахаралин ругел чангияз абулеб букӀун буго ГӀабдулжалилда, гьедин росулъе вахъаян абун батизе рес гьечӀин, Инхоса кӀудиясда цоги нухалъ гьикъизе бугин. Амма гьес жинца гьикъиларин, жинде ГӀабдулхӀамид афандиясул цо рагӀи гӀолин абун буго. Чан муридха вукӀунев кӀудияз абураб жо берцин бихьанин абун, бихьичӀониги гьабичӀого тун, хӀатта гьезда жидеего бокьараб абизабун. ГӀабдулжалил афандиясул хаслъабаздасан ккола дуниявиябщиналдасан тӀубанго ракӀ буссин, гӀелмуялда гӀамал рекъей ва гӀамал-тӀабигӀат берцинлъи, гӀамалги хасиятги асхӀабзабазул заманаялдасан восун нилъеда гьоркьоб лъурасул гӀадаб буго гьесул. Эрпелив хӀалтӀулаго гьенив вукӀарав парткомалъул секретарас ГӀабдулжалил апанди бетӀерав врачасул хъулухъалдаса рехизеян абураб собраниялда вахъун абуна: «Инсанасул сураталда малаик вукӀунев ватани, гьев чи ГӀабдулжалил вуго, амма гьев хӀалтӀудаса вахъизе ккола», – ян. Щибго гӀайиб гьечӀого, динияв чи вугин, вахъана гьев хӀалтӀудаса. Эрпелив хӀалтӀулаго дин биччарал 90-абилел саназ чанго соналъ Эрпелиб гьоркьохъеб школалда гӀараб мацӀалъул дарсалги кьуна, кигӀан заман гӀоларого бугониги, гьедигӀанги лъималазда дагьабниги ислам малъизеян. Гьеб росулъа диналдехун руссаралщинал ккола гьес дарс кьолел рукӀарал лъимал, гьанже гьел руго имамзабилъун ва мударрисаллъун. ГӀабдулжалил афандиясул аслияб карамат буго истикъамат. 20-гӀан соналъ аскӀов вукӀаниги, цониги шаргӀалъе хилипаб жо гьесул загьирлъичӀо. Кинаб тӀехьалда щиб цӀаланиги, ГӀелмуялда данде кколареб цониги гӀамал бихьичӀо дида гьесул. ГьитӀинабги кӀудиябги, гьабулебги бицунебги кинабго Бичасул салат-салам лъеяв аварагасуласда релълъуна мубаракасул. Сундулъго вацӀцӀадав, камилав, мухӀканав чи вуго ГӀабдужалил апанди. Хасго какичури ва как бай мухӀкан гьабиялде цӀакъ кӀвар кьола гьес. Киданиги хӀалтӀуде унеб ратӀлил как балеб бихьичӀо. ГӀелму цӀаларазда лъала гӀелмуялъул тӀахьазда, хасго ИхӀяалда, муъминчиясул гӀамалал лъабго батӀиял тайпаялде рикьун рукӀунеллъи. ГӀавамал, хавасал ва хавасул хавасал. Ай цо халкъалъул гӀаммаб гӀамал, загьираб гурони, нагагьги батӀиналъул тӀалаб гьечӀел. Цо хасал гӀадамазул, ай рекӀел гӀамалазул тӀалабгун, ва хавасул хавасал, ай цӀакъго тӀокӀал, ай аслияб къагӀидаялъ гӀамалазул батӀиниял рахъал хал гьабулел вализабазул ва батӀинияб агьлуялъул. Дица борциндал гьесул киналго гӀамалал хавасазул ратулаан. Цо нухалъ ГӀабдулжалил апандиясул яцалда бихьула росулъ гьезул гӀагарав чиясдаги цогиясдаги гьоркьоб кьал ккун. ГӀайиб гьезул гӀагарав чиясда букӀуна. ГӀабдулжалил афандияс яцалда лъазабула дуда гьикъани нугӀлъи битӀун гьабизе кколин. Живго кутакалда хӀалимав, хӀеренав чи вугониги, шаригӀаталъул гӀорхъаби хвезаридал гьесда хӀинкъи-къай лъаларо. ГӀолохъанаб мехалъ цоясул рокъове гьоболлъухъ араб бакӀалда, дос рагьун гӀаркьил шиша лъун буго гьесда цебе. ГӀабдулжалил афандияс гӀаракъи босун умывальникалъубе тӀун буго, гӀарац кьун босараб бугин ахӀи-хӀуралда дов чиги тун. Эрпелиб больницаялъул богогьан Сапиятица бицана. Хъизанги хъарани букӀун, чияр росулъ 20-гӀан соналъ хӀалтӀаниги, гьес больницаялъул квен кигӀан гьараниги кӀалдиб лъечӀилан, законалда рекъон больницаялъул квен кваназе гьесул ихтияр букӀаниги. Сириялде магистратураялде цӀализе ине рес букӀун, дун гьеб суал дандбазе ГӀабдулжалил афандиясухъе щвана. Цо дагьалъ ургъизеги ургъун, гьес абуна, ун лъикӀ гурин абун. ГӀелму тӀалаб гьабизе ине бегьунгутӀизе щиб хӀикматдай бугебилан вукӀана дун. Бугониги кӀудияс абухъе инчӀого чӀана. Гьениве ине букӀараб гъираги ссун ана. Дагьал моцӀаздасан Сириялда хӀурияталъул ахӀи-хӀурги багъарун, магистратураялде аралги нахъе рачӀана, гӀезегӀан харжалги ккун. Машгьурав загьид Ибну Динарида гьикъун буго: «Мунищ загьидилан?» Гьес абун буго, жив гурин загьид, кинабго дуниял кодобе бачӀаниги гьелъул тӀалаб гьабичӀев халиф ГӀумар бину ГӀабдул-ГӀазиз вугилан. Гьеб къиса ракӀалде щвана дида ГӀабдулжалил афандиясул дуниял тей бихьидал. Доб заманаялъ бетӀерал врачал рукӀана бокьухъе рукӀунел чагӀи. Гьеб хъулухъалда ругезе рес букӀана напс кӀодо гьабизе, хӀалал-хӀарам балагьичӀого боцӀи тӀалаб гьабизе. Хъулухъалъе гӀоло гӀемерал рукӀана хӀелулел, бугеб-гьечӀеб рецц гьабулел. ГӀабдулжалил афандийин абуни, гьеб хъулухъалда вугеб мехалъгицин унго-унгояв загьид вукӀана. Гьебго мисал хисичӀого, гьесул аза-азар мурид тӀовитӀулеб иршадалде лъугьиндалги. Цогидаз хӀукуматалъул боцӀи кӀовухъе бикъулеб мехалъ, больницаялъул машина, хведал жиндирго машина больницаялъул къвариялъ хӀалтӀизабизеялъе гӀоло ГӀабдулжалил афандиясе народный контролалде ахӀун гӀемераб ракӀбакъвайцин гьабуна. Жеги гӀакӀаги къотӀун лъагӀалица харж гъоркье ккуна гьесул. Динияв чи вукӀиналъе гӀоло щиб гӀайиб гьесда чӀвалебали лъаларого рукӀунаан хӀакимзаби. Дуниялалъул жо гьабулеб хутӀун, кинабго заман Аллагь рехсиялда инабулаан гьес. Киданиги гьев вихьичӀо иш гьечӀого чӀун. ГодикӀабахъ эркенго ругел гӀадамал рихьидал гьес абулаан, унго гьезухъа заман бичун босизе бегьулебани, ян. Эрпелев хӀалтӀулаго басриябго ГАЗ-69 69 машина букӀана гьесул, цӀакъго тӀаса квер босун тун. Дица гьикъана гьесда, гьаб цо дагьабго къачӀазе бегьуларищан. Гьес абуна, гьаб дуниявияб жо тӀаде ракӀ инеб хӀалалъ букӀинеги бегьуларилан. Гьесул гьел рагӀаби тӀолабго рукӀа-рахъиналъ ва магӀишаталъ тасдикъ гьарулаан. Гьесул букӀараб цӀакъго басрияб хвараб УАЗ машина запчастазде биххун бичанин бициндал СагӀид-афандияс абун батана, цебего тункун кӀкӀалахъе рехизе мех щун букӀана гъолъиеян. Ва машина запчастазе биххизе кьурав чияс чанго нухалъ гьикъун буго, унго гьаб машина хӀалтӀулеб букӀанищан. Эрпелев хӀалтӀулаго, цояс гьесдасан гӀарзаги хъван, гьесие гӀемер ракӀбакъвай ккана. Гьедин кканиги ГӀабдулжалил апанди гьесухъе рокъове жинда тӀасалъугьаян абизе ун вуго. Дос виххун ккун абун буго, жинца дуда гьаризе кколеб бакӀалда тӀасалъугьайилан, дун тӀасалъугьиневзе мунищ вачӀаравилан. Жиндие квешлъи гьабурасе лъикӀлъи гьаби, барщарав тӀоцеве ун рекъезави, гӀагарлъи къотӀарасул бацӀцӀи, гьеб буго кӀудиясул хасият. Гьев мубарак вихьидал дида ракӀалде кколаан гьев ахираталдаги щун, гьениб бугебщинабги бихьун, ахират абадиялъго нахъе хутӀиги гьелъул берцинлъиги бичӀчӀун, гьаб дуниялалде вачарав гӀадинав чи вугилан. Гьединлъидал гьесда Гьаб дуниялалъул инжитлъиги, хехго тӀаса инги якъинго бичӀчӀулеб бугин. Гьединаб якъин буго гьесул. ГӀемер ихласалда гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабун, алжаналъулцин кӀвар гьабичӀого вукӀина цо къоялъ, бакълъухъа кӀудияс жиндир хӀалалдеги ваккун жинда «ГьедигӀанго алжаналдасан ракӀ тӀезе бегьуларо, гьеб Аллагь рехсолел чагӀазул рукъ букӀиналъе гӀоло», – ян абунин бицана ГӀабдулжалил апандияс. ГӀабдулжалилил вацӀцӀалъи, зугьд, гӀибадаталъе ва гӀелмуялъе бугеб гьунар бихьун мугӀалим Кудалис МухӀаммадица мутагӀиллъун вугеб мехалъго абулеб букӀун буго гьесда, духъе тӀарикъаталъул изну кьезе бугилан. «Дун гӀадав чиясухъе ижаза киса кьолеб?» – илан гьев лъугьиндал, МухӀаммадица абулеб букӀун буго, мун гӀадазухъеха гьеб изнуго изну кьолеб, ян. ГӀабдулжалил букӀинесеб лъараб гӀадин, Кудалис МухӀаммадица гьесие шагьаралда бакьулъ бугеб жиндирго кӀудияб мина кьолеб букӀун буго. Амма кигӀан МухӀаммадица гьараниги, жинда гьедин кӀудияб сайгъат босе кӀоларилан гьес босун гьечӀо. ГӀабдулжалил афандияс цӀакъ кутакалда адаб гьабулаан СагӀид афандиясул. Гьесул бицунаго битӀахъе виун унев вукӀуна гьев. ЧӀикӀаб росдаде яги гьенисан чиясде рагӀи абизе гьесие бокьулароан устарасул адаб гьабун. Изну кьун хадубги гӀезегӀан мехалъ СагӀид афандияс жиндаго муридзаби къабул гьарулаго аскӀов чӀезавун кинабго малъанин бицуна ГӀабдулжалил афандияс. Муридзаби къабул гьарун хадуб хӀужраялъуре рилълъун дагьабниги захӀматаб суал гьоркьоб лъун баян гьабулеб букӀун буго. Муридзабазулгун гьабулеб кинабго хӀалтӀиялъе жив СагӀид афандияс куцанилан бицуна кӀудияс. Гьениве хьвадулеб мехалъ, мун щай гӀемер вачӀуневан охраналда ругел гӀолохъабаз чанги жаниве виччаларого, нахъе къотӀулев вукӀун вуго ГӀабдулжалил афанди. Гьедин букӀаниги, жиндирго напс гьечӀолъиялъ, изну кьуралдасан 10гӀан сон бугев чи устарасул охраналъулгицин адаб гьабун, гьезда данде кӀалъачӀого, къацандичӀого, ццин бахъинчӀого, нуж щал чагӀиян лъугьинчӀого, гьез абурабги гьабун, чӀолев вукӀун вуго гьев, СагӀид афандиги вачӀун, гьез жаниве вачинегӀан. Щиб суал кканиги, жив гьесухъе унин, ЧӀикӀаса кӀудияс чанги кумек гьабунин. Гьев Аллагьас нилъее маян кьурав чи вугин, кутакаб рокьи-хинлъиялда бицунаан гьес. ГӀабдулжалил афандиясул хаслъабаздасан ккола рекӀел гӀамалазда тӀадчӀей гьаби. Жиндиргоги хъизан-лъималазулги фарз тӀубан хадув, гьев хӀежалде яги гӀумруялде инчӀо, гьев чӀого вачинеян чан чи вачӀаниги. Цо къоялъ гьев ватана цо хӀурматияв чи вачӀун вукӀанин, цадахъ хӀежалде рилълъаян. Жив инчӀина абун. Гьелъул щиб хӀикматин гьикъана дица гьесда. Гьеб мехалъ гьес абуна жинда бакълъухъа кӀудияз, эхе-вехеде векеричӀого, Аллагь рукъалъул бокӀнилъ валагьеян абун букӀанилан. ГӀабдулжалил афандиясул цоги хаслъиялдасан ккола хивалиял пикриял гӀибадаталда тӀадчӀей гьаби. Гьес абуна, Аллагьас бижаралъул бищун хирияздасан ккола пикру. Накъшубандияб тӀарикъаталъ гьеб пикру Аллагьасе гӀибадаталъе хӀалтӀизабизе ругьун гьарула. Цо къоялъ кӀудияс бицана, церегӀан саназ дида жинда салат-салам лъеяв нилъер авараг макьилъ вихьун вукӀана. Цоги жоялда цадахъ дица гьесда гьикъана: «Я Расулуллагь, мун дидаса разилъулеб кинаб гӀамал дица гьабилеб?» – билан. Салат-салам лъеяв аварагас дида абуна: «Сордо-къоялда жаниб лъабго нухалъ астагъфируллагь абе». Лъабго нухалъин абулеб заман букӀана макьу лъугӀулеб бугеб заман. Гьеб лъабго гуребги букӀине бегьула, амма дида бичӀчӀараб лъабго буго. Гьеб макьу бицун букӀана доб мехалъ чӀаго вукӀарав СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадида. Гьесги абуна, жинда салат-салам лъеяв аварагас цӀакъ дагь абун буго дудаян. Гьеб макьу гьаниб бициналъе гӀилла гьадинаб буго. ТӀоцебесеб иргаялда хӀадис буго, радакь гӀужалъ дуниялалъул зобалазде рещтӀун ТӀадегӀанав Аллагьас гьикъулила: «Астагъфируллагь абулев чи кив вугев, жинца гьесул мунагьал чуризеян?» Гьелъул магӀна ккола живго Аллагь гурев, гьесул рахӀмат рещтӀунин абураб. КӀиабизе бугони, жиндир даража тӀадегӀан гьабияв Сайфулла Къадиясул мактубатазул 88-леб гьумералда буго, зияраталъул бищун лъикӀаб буго ракӀалдалъун, ай пикруялдалъун гьабураб зиярат. Гьебго тӀехьалъул 119-абилеб гьумералда буго, гьаб дуниялалдасаги гьелда тӀад бугебщинаб жоялдасаги дуе лъикӀаб буго дурго рукъалъул бокӀон. Лъабабилеб иргалда Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго, магӀна: гьал гӀадамал жидеца мунагьалги гьарун, духъе Расуласухъе рачӀани ва жидецаги Аллагьасдаса жидер мунагьал чури тӀалаб гьабуни, гьединго Расуласги Аллагьасдаса гьезул мунагьал чури тӀалаб гьабуни, гьанже гьел гӀадамазда Аллагь ватизе вуго жинца гӀемералго гӀемерал мунагьал чурулевлъун ва рахӀму цӀоб бугевлъун. Ниса, 64-абилеб. Цоги аят буго гьадинаб магӀнаялъул. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда: мун гьезда, жидеца мунагьал гьарурал ва духъги рачӀарал, чӀого тӀаса лъугьа ва дуцаги гьаре Аллагьасда гьезул мунагьаздаса тӀаса лъугьаян, ай гьезие астагъфируллагь абе. Гьанже гьеб рехсараб кинабго хӀисабалде босун, дица гӀадатлъун билълъанхъизабуна радакь тагьажудалъул как бан хадуб Бичасул салат-салам лъеяв аварагасухъе хиялияб зияраталъ ине ният гьаби. Пикруялдалъун Мадинаялде щола, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул мажгиталде уна. Салат-салам лъеяв аварагасеги гьесул кӀиявго асхӀабасеги салам кьола. Къуръаналъул доб аят цӀалула. Гьелдаса хадуб 100 нухалъ астагъфируллагь абула. Цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул изнуялдалъун нахъе ине къасд гьабула. ХӀасил, гьаб бициналъ гӀиллалъун ккана гьаб цӀаларав чиясдаги гьадинго гьабизе ракӀалде ккезе бегьулин, жиндихъа ккарал мунагьаздасан гьадинаб куцалъ тавбу гьабизе пикру бижизе бегьулин абун хьул лъей. Баракат-пайда букӀиналъе гьаниб рехсезе бокьун буго нилъер киназулго бищун кӀудияв, жиндир макъам-даража Аллагьас тӀадегӀан гьабияв СагӀид-афандиясул ахиралда рахъарал назмуялдалъун хъварал тавбуялъул рагӀаби. Гьанжеги дир тавбу, Таввабул РахӀим, такъсиралъе хӀакъал мунагьаздаса, тохлъиялъ риччарал гъалатӀаздаса, гъапулго гьабураб тӀагӀаталдаса, гьабизе лъай гӀечӀеб жагьлуялдаса, жагьлу мураккабалъ ватиялдаса, вати лъайдалниги лъикӀаб нух кквезе кантӀичӀого араб гӀумруялдаса. Дуниял гӀаламалъе рахӀматлъун кьурав РахӀим, дуе щукру, ШафигӀ ватидал, ШафигӀ гьечӀев магӀбуд дур ХӀабибасул уммат ниж гьаридал, алхӀамдулиллагь. ГӀабдулжалил афандиясул макъам, даражалъул бицуна, гьесухъе СагӀид-афандияс Дагъистаналда ругел район-шагьаралъул лъабго бутӀа гьабун кӀиго бутӀа кьеялъ ва жиндихъго ЧӀикӀаб росу бахун тӀадехун ругел Чилюрт ва Хасавюрт районал ва тӀадехун ругел ГӀодоблъиялъул районал ва Дагъистан тун къватӀиса рачӀарал теялъги. Дов мехалъго щаклъи букӀинчӀо СагӀид-афандияс гьев жиндирго бакӀалде хӀадурулев вукӀинги, мубарак-шагьидлъун хадуб гьеб гьедин букӀин якъинлъана. ГӀабдулжалил афандияс къокъаб заманалда бихьизабуна шаригӀаталъул ва тӀарикъаталъул мухъалдаса ва цере арал кӀудиял чагӀазул хӀуччдаса кьурараб щибго хӀалкӀун тезе гьечӀолъи. Мисалалъе, киса-кибего тӀибитӀун унеб букӀараб музыкаго нашидал ва мавлидал гьесул хӀаракаталдалъун гӀезегӀанго дагь гьаруна. ХӀасан афандиясдасан бахъараб 100-гӀан соналъ муридзабаз цӀалулеб Далаилул хайраталда Жазулиясул аслияб нухдасаги данде ккун тӀаде цӀикӀкӀаралщинал 100-ялдасаги цӀикӀкӀун бакӀал нахъе гьаруна гьес, дов кӀудияв вали вукӀанин ва гьес хъвараб куцалъ тани баракат цӀикӀкӀун букӀунин абун. Цересел устарзабазул нухда кӀудияв вукӀиналъе нугӀлъилъун рикӀкӀине бегьула гьесул мина ва аскӀобги мажгит бараб бакӀ, 100-гӀан соналъ цебе Сайфулла къадиясул мина букӀараб, гьев бетӀергьанаб ракь, Аллагьас шагьаралда бакьулъ щибго тӀад бачӀого гьесие цӀуни. КӀудиясул вац ГӀабдурашид. ГьитӀинаб мехалъго батӀияв вукӀана ГӀабдулжалил. ЦӀакъ Аллагьасукьа хӀинкъарав чи вукӀана гьев гьитӀинго. Мунагьал чураял эбелги эменги гьесда хӀинкъун рукӀунаан. Кидаго хӀарамаб яги щубгьаяб щибго жо бегьулароан гьесие. Колхозалъул цо-цо чагӀи хӀалтӀабазде инчӀесе беццизе хер кьоларого букӀун, цо нухалъ гьесие гӀоло дун ана колхозалъул солома авлахъалдасан бакӀаризе. Къоялъ хӀалтӀидал бакъанида киназго соломадул 10 тюк босулеб букӀана рокъобе, дицаги босана. Дунго шагьаралда вукӀун гьел тюкал ГӀабдулжалилие росун вилълъана, амма гьес гьел рокъоре къазе течӀо, нахъе щвезаризе витӀана. КӀудиясул яц Умму Гьайбат. ГьитӀинаб къолдаса нахъе цӀакъ цӀодорав ва цӀадав, киданиги гьереси бицинчӀев, цӀакъ гӀамал берцинав, кутакалда эбел-инсул адаб бугев, гьезие хирияв вас вукӀана гьев. ГьитӀинаб мехалъго гьесул цо чи лъугьине вугилан, эбелалъ гьесул адаб гьабизе тӀамулаан ниж, хӀатта рукъалъул хӀалтӀигицин гьесда малъизе гьелъие бокьулароан. Росулъ щал рагъун, барщун ругин рагӀаниги, ригьин биххулеб букӀин лъаниги, ГӀабдулжалилил гӀадат букӀана живго гьенивеги ун гьел рекъезарулеб. КигӀан кутакаб дагӀба-рагӀи кканиги, кӀудияс рекъезарун, нижехъа нагагьги чи судалде кколароан. Жиндие кигӀан кӀудияб квешлъи гьабурасеги гьес данде лъикӀлъи гьабулаан. Барщарав чи вугони, живго ун рекъезавулаан. Нижер ракӀ хъваралцин живго ун рекъезарун ратулаан, нижедаги лъачӀого. ГьитӀинго динияв вукӀана гьев. Рамазан моцӀалъ хӀалица лъим гьекъезабун лъималазда кӀалбиччазабулеб гӀадат букӀана нижер школалда. Учительзабаз бицунаан ГӀабдулжалилида щиб гьабуниги кӀалбиччазабизе кӀолароанилан. 14 сон барав чи цӀализе росулъа къватӀиве аралдасан гьев каникулаз гурого рокъове вуссинчӀо, гьес жинцаго жиндиего тарбия, гӀелму балагьана. Студентлъун вугеб мехалъ ккураб рокъоб жиндирго гӀибадаталъе тӀаде рачӀаразул квалквал букӀунгутӀизе катница къотӀун цо бокӀон гьабун букӀана гьес. Цо нухалъ мунагьал чурай эбелгун цадахъ дунги ГӀабдулжалилги Нечаевкалде Месиласул МухӀаммад Афандиясухъе зияраталъ ана. Доб цӀакъ балъго ине кколеб заман букӀана. Радакьа рахъун арал ниж рогьалил какги бан щвана Нечаевкалде. Нижеца эбел параличалъ ккурай гӀадин йикӀун кодое йосун лъун йикӀана машинаялда жани. КӀудиясул азбаралде щведал нижеца эбел жаниеги кодой ккун ячинехъин йикӀана. Гьедин ниж рукӀаго рокъоса къватӀивеги вахъун, Нечаевкалдасан кӀудияв нижер машинаялда аскӀове вачӀана ва абуна: «Жание ячинчӀого, гьанийго те», – ян. Машиналда жанибго таважжугьги гьабун хадуб гьес хъизан Рабзатиде ахӀана: «Гьание ячӀая! Рабзат, дудаго алжаналъул хӀурул гӀин йихьизе», – ян. Гьел лъабалго машиналда жанир гӀезегӀан мехалъ гаргадана. Цо нухалъ дун медучилищеялда цӀалулеб мехалъ, врачлъун хӀалтӀулев чи ГӀабдужалил дун дарсидаса къватӀиве ахӀизе дида хадув вачӀана. Ольга Герасимовнаян абун цо жугьутӀай йикӀана нижее дарс кьолей. Гьей доскаялдехун юссун хъвадарилей йикӀана. ГӀабдужалилица жанивеги ваккун дида ахӀана къватӀие ячӀаян. Гьесул гьаракь рагӀун гьев вихьичӀониги учительницаялъ абуна: «Это случайно не Умаханова Абдужалила голос? Кто он тебе?» Дица вацугин абидал гьей лъугьана: «Ой, какой он был вундеркинд, цӀакъго лъай бугеб, гӀадатияб гуреб лъимер. Сколько лет прошло, но я не могу его забыть», – илан гьесул лъаялъул ва гьунаралъул бицине байбихьана. Чанго соналъ цевего лъугӀун арав гьесул пагьму-гьунаралъ пана гьаюн йикӀана гьей. КӀудиясда бициндал гьес абуна: «Дун гьелъул любимчик вукӀана, рокъор гьарун пирожкаби рачӀунаан элъ дие, амма дица эл кваналароанилан». Цо нухалъ хӀалтӀудасан ГӀабдужалил ана чи чӀварав, хадув живго жинцаго чӀварав чи вукъулеб бакӀалде. Хварасул гӀадаб кьергун цо хӀинкъараб куцгун, хӀалица вахъун чӀолев чи вачӀана гьев тӀадвуссун. Гьев амбулаториялде жаниве вачӀараб мехалъ ниж чай гьекъолел рукӀана. Гьес абуна: «Нужеда щибха лъалеб нилъ ине ругеб бакӀ ва нилъеда цебе бугеб жо, нуж гьанир чай гьекъолел руго?» – ян. Щиб ккарабин гьикъидал гьес бицинчӀо. Гьеб къоялъ хӀалтӀун бажаричӀого, гьев рокъове ана. Доба щиб бихьарабилан кигӀан цӀеханиги, лъикӀаб жо доба бихьичӀилан, гурого тӀокӀаб жо бицун батичӀо гьес рокъосезда. Хварав вукъулелъул аскӀор рукӀараз бицана, ГӀабдужалил цо букӀнилъ Къуръаналъул аятал цӀалулев вукӀанилан ва гьенив бетӀер сверун гӀодов ккезе лъугьун аскӀор рукӀараз ккунилан. Дир рос мунагьал чураяв Камил захӀматго унтарал ахирал къоял рукӀана. Цебесеб къоялъ кӀудияв вачӀиндал гьев саламатго вукӀана. КӀудияс абуна, метер СагӀид-афандиясул мавлид бугин, жив вачӀунарин. Амма кӀудияв нахъе ун, мехбалалде Камил цӀакъго захӀматлъун лъугьана ва комаялде ана. Нижеца лъиданиги ахӀичӀониги гьев хвезе чанго сагӀатал хутӀараб мехалъ, нахъисеб къоялъ цинтӀаго вачӀана кӀудияв. Радал кӀудияс хъизаналда абун буго нилъер ЧӀикӀаре мавлидалде иналъул жо ккеларин, нилъ хъаранире рилълъине кколин. ВачӀун кӀудияв гьесул къадани гӀодов чӀана. Комаялда вукӀарав Камилица вахъун вачӀун каки чурана ва заман щварабго какги бан, мехго балалде Аллагьасул къадар щун лъугӀун ана. Медициналда лъалеб жо буго хвелалде цеве комаялдасан чи нагагьги лъавуде вачӀунареблъи. Чанги рукъалъул гьабги хӀехьезе кӀвеларин ккараб къварилъигун кӀудиясухъе щведал гьес абулаан: «Цаби къерщун къулчӀе рукъалъул къварилъи. Къурай бер гьарийго, чӀужугӀадан». Гьедин гьабидал бигьалъун унаан кинабго. Кванилъ гьев гӀадин рацӀцӀалъи цӀунулев чи жеги дида вихьичӀо. Мунагьал чураяв дир рос Камил вукӀана гьесул шофёр. Карамахи рагъ бугеб 1999 абилеб соналъ Жунгуталде дежурствоялде врачал ритӀулелъул гьениве витӀарав кӀудияс къоялъ гӀалхудаса цӀикӀкӀаб гӀеч кванан гурого гьез кьолеб квен кваначӀин бицана Камилица. КӀудиясул яс Хадижат. Мунагьал чураяй инсул эбел Загьидатица гӀемер бицунаан, гьитӀинаб мехалъ эмен батӀияв лъимер вукӀанин. Инсул вацаз ва яцаз абулаан эбелалъ: «Жидеда воре, нужеца ГӀабдужалилил адаб гьабе, гьесул цо чи вахъине вугин», чанго нухалъ абулаанилан. Гьесул эбел йикӀана цӀакъ Аллагьасукьа хӀинкъарай, иман-сабру бугей гӀадан. ЗахӀматаб унтул хӀасилалда 9 соналъ бусаде кканиги, киданиги щибго зигара-чӀамучӀлъи загьир гьабичӀо гьелъ. Инсуца бицунаан, ниж гьитӀинаб мехалъ, чӀарбида бусенги тӀамун регулаан. Хасалав квачан хвараб мехалъ рогьалил как базе ниж рахъиналде цӀуласа печ баккулаан эбелалъ, амма рукъ жеги квачан букӀунаан. ТӀад бараб юргъаналдасан къватӀибе черх баккизе кӀолареб куцалъ. Эбелалъ цо-цоккун рахъинарулаан ниж рогьалил как базе. Квачаялъ рахъине кӀоларого рукӀунаан ниж. БукӀаниги щиб гьабуниги, ниж как базе рахъинаричӀого толароан. Аллагь разилъаги гьедин нижеда как гьуин гьабурай гьелдаса. Аллагьас тавфикъ кьеги щияй эбелалъе лъималазда как базабизе. Воре, нуж лъималазда гурхӀуге рогьалил какде гьел рахъинаризе, – ян. Какалде гӀадин инсуца кӀвар кьолеб цоги щибго букӀинчӀо. Нижги рахъинарулаан как базе. Мех щолалдего какиги чурун хӀадур рукӀине кколин абулаан. Какил заман щваралдасан каки чуриялдацин гьеб хвезабизе бокьулароан гьесие. Ниж гьитӀинаб мехалъ мажгиталги къан рукӀун, инсуца рокъоб какги ахӀун, къаматги гьабун, жамагӀат гьабун как балаан. Нахъаса кавуги рахан. Рукъалде юссун, МахӀачхъалаялда дирго рокъор йикӀагоги, лъимал гӀисинаб мехалъ гьел унтун, нахъе лъезегӀан кьижичӀого хутӀун, рогьалил как кватӀулеб бугони, инсуца: «Хадижат, как базе яхъа», – ян ахӀулеб гьаракь рагӀун йорчӀулаан дун. ГьитӀинаб мехалдаса нахъе заман-заманалдасан инсуца нижер как-кӀалалъул хал гьабулаан. Нижеца махсаро гьабулаан жакъа какил иргадулаб экзамен бугилан. Каки чуралдасан байбихьун алхӀам, атахӀият, какил азкарал, иман-ислам ва цоги кӀвар бугел жал цӀехолаан. Эрпелиса вачӀун вуго гӀелмуялъул тӀахьазда гьоркьоб закладкаби ккун вачӀунаан гьев, кӀвар бугел бакӀал ниж киналго ракӀарун цӀалулаан. КӀудияс гӀемер абулаан: эбел-инсул лъималазехун рокьи кӀиго батӀияб букӀуна. Цояб унго-унгояб, ай регьда как бай гьездаса тӀалаб гьабун, гьезда гурхӀун кьижун течӀого, кӀал кквей тӀалаб гьабун, барахщун течӀого, гьезда Аллагьасул шаргӀалъул нух берцин бихьизабун. Цогияб гьересилаб рокьи, ай гьезда гурхӀун, кьижун тун, как базе рахъинаричӀого, кӀал кквезабичӀого тун, гьел ракъилин, хӀинкъун, бокьа-бокьараб гьабизе тун. Воре, нужее нужерго лъимал рокьулел ратани, гьел гьерсилаб рокьиялъ рокьиялдаса цӀуне, гьездаса Аллагьасул шаргӀалъул арканал тӀалаб гьаризе гурхӀуге. Ахират абадияб рукъ бугелъул, гьенир рохила, иншааллагь, нужги гьелги. КӀудияс бицунаан жиндида жиндирго гӀелмуялъул устар Кудалиса МухӀаммадица абулаанилан, нужер тухумалъул кьибилалда Аллагьасе вокьулев вали вукӀун ватула, гьесул баракат дуеги щун бугоян. ХӀакъикъаталдаги, росулъ бицен буго, ГӀабдужалилил инсулги инсул эмен ГӀумаханил, гьев вукӀун вуго цӀакъ Аллагьасукьа хӀинкъулев, иман щулияв чи. Гьесул рукӀун руго цо васги лъабго ясги. Гьев вас балугълъиялде вахинегӀан хӀадурулев вукӀун вуго хӀежалде ине ва Аллагьасе гӀибадат гьабун гьенивго чӀезе. БагӀарараб риидал лъарагӀлъиялда тӀимоги ретӀун, тӀаса рачелги къан веццарулев вукӀун вуго ГӀарабиялда черх ругьунлъизеян. Инсуца бицуна, жиндир кӀудададаса бицунаанилан. ГьитӀинав чи дун цо нухалъ инсуца вачана лъарагӀлъиялда бугеб хъутаналде реццаризе унеб мехалъ. Бакъвараб мучари букӀана цадахъ кваназе босун. Жинцаго кваначӀого дие кьола эс бекун мучари. «Кванай, дир вац, дудаго хӀал букӀине», – ян абулаан. «Дуца щай кваналаребилан?» гьикъидал гьес абуна: «Валлагьги, дир вас, мун балугълъиялде вахараб мехалъ, дун хӀежалде инехъин вуго, хӀежги тӀубан гьенивго чӀезе. Дуца яцазда бицунге, дун гьелъие ругьунлъулев вуго». Бичасул салат-салам лъеяв аварагасде ва асхӀабзабаздеги бугеб рокьиялъги гьел рукъараб ракьалде вукъизегӀаги щвелародаян ун вуго гьев. ХӀежги борхун гьев гьалмагълъиялъ Мадиналда тун вуго. ТӀасияб кӀиго соналъги хӀежалде арал Дагъистаналдасан хӀажизабазда гьенив ватун вуго гьев. Мажгиталъувго чӀун гӀибадат гьабулев вукӀун вуго. Лъабабилеб соналъ араз бицун буго цӀех-рехабидал ГӀумахан хун ватанин, гьесул хобги БакъигӀалда батанилан. КӀудияс абулаан, жинца гьесул бициндал гӀенеккунги чӀун, Кудалиса МухӀаммадица абулаанила, гьесдасаги цеве вукӀун ватилаян абун. Кудалиса МухӀаммад цӀакъ кӀудияв гӀалимги цӀакъ гъваридав чиги вукӀана. Инсуца цӀакъ рокьиялда гӀемер бицунаан бакълъухъа кӀудиясул ва гьес жиндиего гьабураб тарбиялъул. Гьес абулаан, дун поэтапно галиккун, галиккун бакълъухъа кӀудияс къачӀана. Кирпич бежун къачӀалеб гӀадин, дир жаниса дуниял къачӀана гьес. ЦӀакъ вохулаан гьев мубарак дун вачӀиндал. ТӀоцебе тӀадчӀей гьабеян малъана как берцинго хӀузуралда баялда, хадуб даимго каки чурун вукӀиналда, хадуб радалги бакъанидаги имаму Нававиясул хӀизбу, Салатул Машишият ва Далаилул Хайрат цӀалиялда, хадуб тӀадчӀей гьабеян малъана даимго хӀузуралда вукӀиналда, кив вугониги, щиб гьабулев вугониги. Дида гьедин даимго хӀузуралда чӀезе кӀолароан. Дица гьесда бицана хӀузуралда даимлъизе кӀолеб гьечӀилан. ХӀузур гьечӀого араб заманалда тавбуги гьабун цӀидаса тӀадвуссеян малъана гьев мубаракас дида. ЗахӀматаб авариялдаса хадуй ичӀго соналъ бусада йикӀана нижер инсул эбел параличалъ ккун. Инсуца гӀемер бицунаан, бакълъухъа кӀудияс жив вачӀингун эбелалъул ахӀвал-хӀал гьикъулаанин, гьелъул тӀалаб лъица гьабулебан, цӀар-цӀар ккун лъимал гьикъулаанилан. Инсуца щибго гьабулароан, бакълъухъа кӀудиясда гьикъун гурони. Хъараниса Эрпеливе вахъинги бакълъухъа кӀудиясда данбан гьабураб букӀана. Мадугьалзабаз кигӀан кӀудияб зарал гьабуниги, гьезда щибго абизе биччалароан инсуца. Мадугьалзабазул квешлъи баччизе кколин абулаан гьес. Жиндие муршидлъиялъул изну букӀин 13 соналъ бахчана рокъор ругел нижедасагицин. Устарзабаз абураб щибго кьуричӀого гьабулаан кӀудияс. Цо нухалъ ЧӀикӀаре кӀудиясухъе щвараб мехалъ, дида цадахъ рукӀарал хъараниса ругин абидал, СагӀид-афандияс цӀехана, нужеда ГӀабдулжалил лъалищин? Вореги гьесул адаб гьабеян лъугьана гьев. Росулъа чагӀаз абуна жидеда цадахъ гьесул яс йигин. Гьебмехалъ дида аскӀовеги вачӀун СагӀид-афандияс мухӀканго цӀехана росулъ бугеб инсул минаялъул. Доб мехалъ дида бичӀчӀун букӀинчӀо гьелъул магӀна. Изнулъул хабарго гьечӀеб, эмен эрпели врачлъун хӀалтӀулеб, эрпели мина жеги тӀубан бан лъугӀичӀеб мех букӀана гьеб. ЧӀикӀаса щведал квартӀаги босун цо жо гьабулев ватана эмен. СагӀид-афандияс гьедин минаялъул цӀеханилан бициндал, гьелъул магӀна буго дида росулъе вахъеян абулеб, янги абун, гьес кодоб букӀараб квартӀа гӀодоб лъуна. Гьелдаса хадуб тӀокӀаб рукъалда тӀад хӀалтӀиги гьабичӀо. СагӀид-афандияс росулъе вахъун лъикӀин абидал, араб багьаялда кигӀан учузго бугониги, минаги бичун, кӀудияв цӀидаса хъараниве вахъана. Цо нухалъ эбелалъ гьикъана инсуе бачӀараб бихьанищилан. Гьелъ бицана цо къоялъ хӀалтӀудаса вачӀанила гьев, кагътелъ жемараб цо жоги босун. Столалда гьебги тӀад лъун абунила, гьаб жо цо бихьулареб бакӀалда нахъе лъеян. Нижее цӀакъ интерес ккана гьедигӀан бахчизе кколеб жо щибдайилан. Балагьидал гьеб батана гьесие «Заслуженный врач Республики Дагестан» абураб цӀар кьеялъул приказ ва значок. Кидаго росулъ чи хвараб мехалъ инсуца ниж данде гьарулаан, живго хварав гӀадин къеблаялдеги вуссун вегулаан. Ва абулаан: «Дир лъимал, нилъ хведал гьедин лъезе руго хабалъ. Гьебмехалъ Мункар-Накир рачӀине руго ва гьабги-гьабги гьикъизе буго», – ян. БитӀахъе нижго хабалъ лъун ругев гӀадин, асар кколаан гьелъул. Квеш хьвадаразе гьениб цӀадул гӀазаб букӀине бугин бицунаан. Гьеб цӀа хӀехьезе кӀолищали бакараб газалъул печалда цо килищ бегьеян абулаан. Инсуе иршадалъул амру гьабун хадуб дида макьилъ йихьана мунагьал чурей кӀудияй эбел Загьидат. Дица гьелда бицана инсуе гьадин изнуги кьунин абун. Гьелъ абуна жинда гьеб лъалилан. Дица гӀажаиблъун гьикъана гьанже гурого кьечӀеб изну дуда кин лъалебилан. Гьелъ абуна гьес кьураб жо дида хадуб бачӀунеб мехалъ пири пирхъраб гӀадин кинабго дуниялги гвангъизабун бачӀуна, гьедин цонигиязда хадуб бачӀунароян. КигӀан чияца квешлъи гьабуниги кӀудияс гьезие данде квешлъи гьабизе биччалароан. Аллагьасде тӀамун те, Аллагьас жинцаго рекъезабула, нилъ бецӀизе лъугьани, гьеб гьанже нужеца нужедаго тӀаде босанаян абун абула Аллагьасилан абулаан. КӀудияй эбелалда хадуб нижеца хъулухъ гьабулеб мехалъ, кӀудияс абулаан: «Воре, воре, нужеда гьелъие гьабулеб хъулухъ гӀемер бихьуге, гьелъие гьабулеб хъулухъ нужер алжаналде тӀамулеб гали буго», – ян. Лъимал гӀолаго абулаан: «Воре, нужецаго малъараб гьабизе тӀаме, лъимал, гьез малъараб жо нужецаго гьабичӀого», – ян. КӀудиясул яс ГӀайшат. Сундулъго ва кидаго исламиял тӀалабал ва адабал цӀунарав вукӀана эмен. РатӀилъ вукӀаниги, кванилъ вукӀаниги, гӀадамаздехун вукӀаниги гьелде нижги куцалаан. Мунагьал чурав инсул эмен ГӀумахан хвараб мехалъ, кӀудияв эрпелев вукӀана. Гьесда эмен хванин лъазабизе хадув витӀарав васас бицана, дица кавуялда кӀутӀизегӀанго данде вачӀун кӀудияс абуна: «Мун дида эмен хвараблъи бицинейищ вачӀаравилан?» ШаригӀаталъул гӀорхъаби цӀунун гӀадатазе данде рагъ гьабулаан гьез. КӀудияв эмен хун анкь байгун кӀудияс кинабго гӀагарлъиги данде бакӀарун лъазабуна: «Дир гурищ эмен хун вугев, гьале дицаги хадуб нужецаги чӀегӀер базе гьечӀо». Анкь барабго мегежги кӀвана, киназего чӀегӀераб ретӀел ретӀинеги гьукъана. Ниж росулъ гьеб чӀегӀер бай цӀакъ гӀадат лъугьараб халат ккараб заманалъ билълъараб иш букӀана. Мунагьал чурей нижер эбел хведалги гьес нижее чӀегӀераб ретӀел ретӀизе течӀо, дагьаб бецӀаб, тӀолакьераб ретӀизабуна. Эмен ГӀумахан хведал гьес васияталда щиб хъван батаниги, кигӀан гӀагарлъи данде чӀаниги, киназдасаго бергьун кинабго гьесул боцӀи шаргӀалда рекъон бикьана гьес, гьесул ахирияб басрияб ретӀел хутӀизегӀан. Дуниялалъул боцӀиялъул хвараб балканалъул гӀан тӀалаб гьабулароан гьес, чара гьечӀеб къадаралда гурого. Гъоркь букӀараб тӀутӀун араб мехалъ гурони тӀаде ретӀелги босулароан. Мунагьал чурей эбелалъ гӀемер абулаан, гӀадамазда гьоркьове хӀукуматалъул хӀалтӀудеги вахъине кколелъул тӀад ретӀине ретӀел гӀаги босеян. ТӀад ретӀараб ретӀел гуреб, жаниса ракӀ къачӀазе ккола, нилъ унеб бакӀ къачӀазе кколаян абулаан гьес гьелъие жавабалъе. Инсуца рукъалда тӀад хӀалтӀи гьабизеги биччалароан. Киданиги къадада хъалича базе течӀо гьес. ГӀиси-бикъинаб ремонтгицин рокъоб гьесда лъачӀого гьабизе кколаан. Рокъоб ремонт кӀалбиччан къоялде рукъ къачӀазе ниятги гьабун гьабизе теян абулаан гьес. Нижецаги гьедин толаан. Нижер рокъо муридзабиги ракӀарун инсуца хатму-салават цӀалулаан. Салат цӀалулеб рукъ букӀана чанго соналъ ремонт гьабичӀого. Цо нухалъ нижеца бищунго гӀадатиял гӀадинал Абуялги росун ремонт гьабуна гьениб. ЛъугӀараб мехалъ тӀадеги вачӀун инсуца абуна, цо рукъ букӀана жаниве лъугьине бегьулеб. Гьебги хвезабунахаян. Инсуца кванил цӀакъ адаб гьабулаан. Кваналаан цӀакъго дагьаб жо. Кидаго какие чурун, цебе силсила цӀалун хӀузуралда кваналаан гьев. Бакълъухъа кӀудияс абун, хъахӀал къоязул сунатал кӀалал кидаго риччалароан, амма гьел ккун рукӀаниги лъазе толароан. КӀиго-лъабго данде жо гьабизеги бокьулароан. Цебе лъураб кванида киданиги гӀайиб чӀвачӀо. Батараб жо кванан гурого киданиги жиндие гьаб квен гьабеян абичӀо гьес. Свакан вукӀа, унтун вукӀа, къваригӀела чи вачӀани, къаси-къад батӀалъи гьечӀого гьесул къваригӀел тӀубазе унаан. Машинагун нухда унагоцин хӀалтӀулев чи вихьани, киданиги кумек гьабичӀого течӀин бицуна росулъ гӀадамаз. Кидаго тӀадчӀи гьабулаан Бичасул салат-салам лъеяв аварагасда, асхӀабзабазда ва чӀахӀиял чагӀазда релълъенлъи гьабиялда, гьезул гьабулеб адабалда. Дида лъаралдасан эмен тамахаб буцинги тӀамун вегичӀо. Цо нухалъ ниж жеги гӀисинал чагӀи рукӀана. Нижеца эбелалда гьикъана: «Эмен къвакӀараб бакӀалда гъоркь гӀицӀго сукӀараб гӀадиялги тӀамун, къаданиб къвакӀараб, жаниб хер бараб къандалъуги лъун щай вегулев? Ниж кроваталда щай регулелилан?» Эбелалъ абуна нужерго инсуда гьикъеян. Эмен рокъов вугев гӀемерисеб мехалъ нахъисеб рокъоб бокӀнилъуве вуссун какил чӀваялда Аллагь рехсолев вукӀунаан. Нижер гьеб гара-чӀвариги рагӀун, эмен гьеб цояб рокъове вачӀана. Гьев къварилъана. Бадиса магӀуги чвахулаго гьес нижеда абуна: «Я, дир лъимал, нилъер Бичасул салат-салам лъеяв авараг гъоркь гьебцин тӀамичӀого вегулаан. Гъоркь бугеб хъачӀаб, хьухьараб жоялъул лъалкӀ гьесул хьибилалда бахъулеб букӀун буго. Кроваталдеги вахун рахӀаталда вегизе дун гьесдаса цӀакъавищ вугев?» – ян. Гьедин гӀолохъанаб мехалъго жиндирго черх квегъулаан гьес, кидаго абулаан напс къезабизе кколилан, напсалъул бетӀер борхьил гӀадин чӀинтӀизабичӀони гьелъ нилъ толарилан. Дида лъаларо бертабалъе ихтилат кеп бугеб бакӀалде эмен араб хӀужа. Телевизорги букӀинчӀо нижер рокъоб. ГӀицӀго радио букӀана, эмен гӀарабалъухъ хасго «Нурун гӀала дарб» ин передачаялъухъ гӀенеккулеб, черхалъе лаззат гьабичӀого теялде, хасго музыкаялъухъ гӀин тӀамичӀого живгоги чӀеялде, нижги гьедин куцаялде цӀакъ кӀвар кьолаан. Цо нухалъ эмен хӀалтӀизе Эрпелеве араб мех, гӀакълу гьечӀел ниж, эменги рокъов гьечӀин абун, гьез гӀарабазухъ гӀенеккизе хӀалтӀизабулеб радиоялъ музыкаги биччан рукъ бакӀарулел рукӀана. Гьеб музыкаялъул гьаркьица нижеда гьев вачӀуневлъи лъачӀо, нуцӀаги рагьун, жаниве лъугьинегӀан. Тохлъукьего эмен вачӀиндал, гьабилеб тӀагӀун хутӀана ниж. Нижеда ккун букӀана гьанже гьев цӀакъ вагъилин, амма гьев нижеде дунявияб жоялъе гӀоло киданиги вагъулароан. Бищун кьварараб рагӀи гьесул букӀана: «ЯхӀ, яхӀ, бегьилищха гьедин?» – абураб. Берцинго нижги аскӀор гӀодор чӀезарун бицунаан нижее хабар. Гьеб мехалъги гӀодор чӀезарун нижгун берцинго бицана инсуца. Балагье, дир лъимал, Аллагьас цо-цо жо ахираталда кьезе тун букӀуна. КечӀ-бакъанги Аллагьас гьаб дуниялалда гьукъун буго. Алжаналда кьезе тун, нилъги гьенир гӀенеккила, иншааллагь, гьелъухъ. Нужеда ракӀалде ккунищ бугеб гьелъухъ гӀенеккизе дие бокьуларилан? Бокьула. Амма нилъее бокьа-бокьараб гьабизе гурелха Аллагьас нилъ дуниялалда рижун ругел. Жиндиего бокьараб гьабизейилан. Гьединги абуна гьес. КъотӀнусан унаго гӀодове къулун гурого, киданиги чияхъ балагьуларо эмен. Чанги нухалъ къотӀнув данде ккедал дица кӀалъазавулаан гьев. Рокъор рукӀарал шайихзабазул, цо-цо алатазул ратӀлил инсуца цӀакъ адаб гьабулаан. Бакълъухъа кӀудияс бачӀараб кагъат букӀана живго какил чӀвалда чӀолеб бокӀнилъ, берда цебе бан. Бакълъухъа кӀудияс абурал цо-цо рагӀабиги рукӀана кагътида хъван гьенир цере чӀван. Нижер рокъор рукӀана МухӀаммад ГӀарифил рукӀарал хьитал. Гьес гьел къилбалдеги руссинарун, борхатаб бакӀалде лъун, мех-мехалъ тӀаса хӀур бацӀцӀун цӀакъ адаб-хӀурматалда цӀун рукӀунаан. Рузман къоялъ баракаталъе дагьа-дагьаб мехалъ гьелги ретӀун, коридоралда сверулаан, цинги рахъун рукӀарлъурго лъолаан. Цо нухалъ эбелалъ гьесда гьикъун буго: «Дуца ил рузманалдегӀаги щайха ретӀунарилилан?» «Дуда лъаларищ гьал лъил хьиталали? КъватӀире ретӀани адаб те ккелин хӀинкъун вуго», – ян жаваб гьабулаан инсуца, ян бицана эбелалъ. Амма гьедин жиндиего хириял рукӀарал гьел хьитал, МухӀаммад ГӀариф афандиясул чӀужу ГӀайшатица жиндие гьесул щибго щвечӀин абидал гьелъие кьуна кӀудияс. Нижер азбаралда нухде гӀагарда букӀана пастӀан. Инсуца гьениб пихъил гъветӀ чӀезе течӀо, чияда пихъ бихьун гьезул хьул лъуни мунагь букӀунин абун. Росасе ун хадуб кӀудияс гӀемер абулаан руччаби росасдаса къун рукӀине кколин. Росасдаса къурал руччаби Аллагьасда аскӀор бергьарал ругилан, къун бергьине лъаян абулаан. Мунагьал чурей эбелалъ бицана, цо нухалъ росулъ магӀарда хурире ине рукӀана кӀиялго УАЗ машинагун. Гьениб цояб рахъалда хӀор, цояб рахъалда кӀкӀал, гьоркьоса кьо бугеб бакӀ буго. ХӀарихъан лъим ине лъураб турпа букӀана кьолъун. Кутакаб цӀадалъ турпаялда гьоркьоса ракьги чурун труба бортун букӀун буго. ГӀемер машинаби хьвадун къараб ракьул 15 сантиметр гӀанасеб жо хутӀун букӀун буго. Нижеда гьеб лъалароан, цо жо цӀалулев кӀудиявги вукӀана, гӀенеккун дунги йикӀана. БитӀун кьо бахараб гӀадинаб мехалъ, нахъисел гьаки бордул дуанкилан гвандине реккараб гӀадаб гьаракь бахъана. Машинаги чӀезабун, къватӀире рахъиндал бихьана, бащдаб метраялдасаги гӀодобе трупаги бугоан. ТӀад букӀараб доб ракьул гъатги тӀезабун бугоан. Биххараб кьоялъул рагӀалда нижер машинаги бугоан. Риххун цоцалъ балагьун хутӀана ниж. Хурзабахъ рукӀарал гӀадамал рекерун тӀаде щвана ва рихха-хочун бицинеги лъугьана. Ниж ахӀделел, хьвагӀелел рукӀана, гьениса ине бегьуларин, амма нужеда рагӀичӀо. 7 сон баралдаса нахъе кӀал кквезабулаан нижеда инсуца. Нижер гъирабазе гьес гӀемер бицунаан кӀал ккуризе букӀунеб кири. Аллагьас гьел рокьулел куц, гьезул кӀалди букӀунеб махӀ, Аллагьасе мискалдасаги бокьулеблъи. КӀудиясул хъизан Зулайпат. КӀудияв я кванилъ, я ратӀлилъ, кидаго гӀадатияб хӀалалъ вукӀуна, щибго чӀухӀа къолеб биччаларо. Жиндирго пенсиялде бачӀаралдаса тун батӀияб боцӀи жиндирго я кванилъ, я ратӀлилъ хӀалтӀизабизе гьес толаро. Кинабго бачӀараб боцӀи муридзабазе квани ва цоги къваригӀелалъе хӀалтӀизабула. Рес букӀун тӀаде рачӀарал чагӀазе жинцаго хъулухъ гьабизе ва хӀаракат бахъула кӀудияс. Кидаго кумекалде хӀажатал гӀадамал цӀехолев вукӀуна гьезие кумек гьабизе гъираялда. ТӀаде рачӀаразда хӀеренго кӀалъай, гьел кваначӀого риччагеян лъазабула кӀудияс. Щиб бугониги нилъеца гьадингоги гьабулеб гӀамал Бичасул салат-салам лъеяв аварагасда нахърилълъун гьабеян абула кӀудияс. Масала, кваналеб как балеб мехалъ, Бичасул салат-салам лъеяв аварагасда нахърилълъун, гьес гьабулеб букӀанин гьабунин, гьедин нияталъухъ Бичасул салат-салам лъеяв аварагасда нахърилълъараб кири бугин нилъеян абулаан. КӀудиясул кидаго бицунеб жо рокъоб чӀахӀиял чагӀазул, хасго Бакълъугьа кӀудиясул, Инхоса кӀудиясул ва СагӀид Афандиясул букӀунаан. КӀудиясул яцалъул вас АхӀмад. КӀудияс щибго дуниялалъул боцӀи-малалъул чӀухӀа-къулелъул кӀвар гьабуларо. ХӀатта цояз бачӀараб кондиционер рокъоб лъезе биччаларого гӀемер гӀакъуба бихьана. Нилъ гьаб дуниялалда кеп босизе рачӀарал чагӀи гурин абун, щибго чара гьечӀелдасан тӀаде жо гьабизе толаро кӀудияс. Азбаралъул гӀодоб кколеб плитка букӀана цояс бачӀараб. ГӀезегӀан мех бана эб кӀудиясе бокьулареблъи лъан гьесда бицине вукӀуларого. ГӀезегӀан мех индал бицана, гьеб къваригӀун гьечӀин чӀанацин, ахиркъадги гьанже нахъа кьун дов чиясда квеш бихьилилан цӀакъ бокьуларого изну кьуна азбаралда плитка кквезе. Кудалиса МухӀаммадил Рамазан. КигӀан хӀинкъараб заман букӀаниги, мунагьал чурав инсуда цеве цӀалана ГӀабдужалил апанди. Инсуе цӀакъ хирияв вукӀана гьев. Гьав ГӀабдужалил цӀализе цӀакъ пагьму бугев чи вуго, гӀелмуялда гӀамал рекъарав чи вуго, ян абулаан инсуца. Цо дагьаб мехалъ дарсазде вачӀинчӀого чӀун вукӀана гьев. Щиб гӀилла букӀарабали лъаларо. Инсуца гьесда абуна: «ГӀабдужалил, сордо-къолда жаниб 24 сагӀаталда бокьараб мехалъ вачӀа мун гьаниве, дие цӀакъ бокьула мун вачӀинеян». Цоги нухалъ инсуца абуна, дунги аскӀов вукӀаго: «ГӀабдужалил, гьаб гӀелму щвезе ккани, рекӀел рагьулел рагьаби рукӀуна, дур рекӀел рагьаби рагьана», ян. Ай гӀелмуялъе патӀгӀу бачӀанин абун, инсуца абулаан гьесул цо чи лъугьине вугилан. Хъараниб росдал имам АхӀмад. КӀудияс тӀадчӀи гьабулаан, рокъоб как балеб бугони, эбел-эмен нахъа чӀезарун, какги ахӀун, къаматги гьабун, жамагӀат гьабеян. Дарсиде вачӀунеб мехалъ кӀудияс нижее конфетал рачӀунаан. Гьал нужее гуро, дие гурогоян абулаан, ай нижее кьуралъул кири жиндиего бугин абун. КӀудияс абулаан, киб как балеб бугониги, какги ахӀун, къаматги гьабун байилан. Эрпелеб школалда дарсал кьолеб заманаялда кӀудияс абун буго: «Бакълъугьа кӀудиясда лъимал гӀенеккуларин, цӀалуларин, цӀакъ захӀмалъулеб бугин, хӀалтӀи тезе бегьилародаян». Бакълъугьа кӀудияс гьикъун буго: «Цониги чи гӀенеккуларищин?» Дагьал гӀенеккулилан абидал кӀудияс абун буго, цоясе гӀологи дарсал лъейилан. Дарсиде вачӀинчӀого, мутагӀил къулгьуялдецин ун ватидал, кӀудияс абулаан: «Нужеца щибаб жо терезиялда цӀадираби лъе, цин цебесеб гьабе, дарс фаризаяб бугоян». КӀудияс абулаан: «Нужеца хӀалтӀизе вачарав чиясе гӀетӀ бакъвалде мухь кье», – ян. Гьедин кӀудияс абулаан: «Нужеца гӀелму цӀале, нужее гӀадин бигьаго щолароан гӀелму цебе мутагӀилзабазе». Росуги тун, чӀахӀиязги рохулаго, ракъоцаги квачацаги холаго, нацӀицаги кваналаго тӀалаб гьабулаан цебе гӀелмуян. Бульдозералъ хъащтӀараб нух гӀадинаб жо буго мутагӀиласе учитель. Нужеца учитель вукӀаго цӀале гӀелму. Хатмуялде инчӀого чӀезе бегьулищан гьикъидал, кӀудияс абуна, кӀиго тӀатӀалагӀаги тогеян. Росдаца лъим, нухал рахъунелъул ва гьел гурелги цоги-цогидалги гвел рал мехалъ, бищун цеве вукӀунаан кӀудияв. КӀудияс цӀакъ тӀадчӀей гьабулаан шукруялъул нияталда, алхӀам цӀалиялда, алхӀам цӀалиялъул бищун дагьаб цо буго тӀадехун 100-ялде щвезегӀан. Гьелъул ниятги, дица ният гьабула Аллагьас дие кьурал батӀиниялги загьириялги, дуниялалъулги ахираталъулги цере кьуралги нахъа кьезе ругелги, лъалелги лъаларелги, гӀисиналги чӀахӀиялги, киналниги дие кьуралщинал нигӀматазе данде шукрудул алхӀам цӀализеян абулаан. КӀудияс абулаан, гьеб цӀализе цо заман чӀезабуни, бигьаго букӀунин абун. Гьединго кӀудияс тӀадчӀей гьабулаан васияталда. Гьев щивав чиясул букӀине кколеб жо бугин абулаан гьес. Васият гьечӀев чи къиямасеб къоялъ кӀалъазе лъаларев вукӀине вугин абулаан. Дарсиде рачӀиндал щивав тӀаде вахъинавун цӀехолаан, васият бугищилан. БатичӀони, щай гьечӀебилан цӀехолаан. КӀудияс абулаан, гьал тӀарикъаталъул тӀахьал цӀаличӀониги, рагьанигицин нилъее баракат щолин абун. Хъараниса Мужагьидил ГӀабдурашид. Дун Хъаранив школалда учительлъун хӀалтӀизе вачӀараб мехалъ, ГӀабдужалилил пагьмуялъулги лъаялъулги хӀакъалъулъ цӀар ун батана гьениб. Учителяс дарс бицине вахъинавурав ГӀабдужалилица рекӀехъе лъазабизе кьураб гьитӀинаб кесекалъул бакӀалда тӀубанго поэма рекӀехъе цӀалулаго, классги учительги палгъан хутӀун вукӀанин бицуна. Совет хӀукуматалъ диналде данде гьабулеб букӀараб рагъ лъидаго лъала. Гьеб захӀматаб заманаялъ гьесда бажарана врачлъунги хӀалтӀулаго гӀараб гӀелму цӀализе. Радал цудунго вахъун унаани гьев 3 километралъ рикӀкӀада бугев жиндир мугӀалимасухъе дарсиде, сагӀат 8-ялде поликлиникалде хӀалтӀизеги щолаан. Росдал гӀадамаз гьесул кидаго цӀакъ хӀурмат гьабулаан. Бокьараб суалгун, заманаялъухъ балагьичӀого, унаан гьесухъе. Гьесги гъварида мухӀканаб чӀван къотӀараб жаваб кьолаан. Росулъ гьев чанго соналъ мажгиталда вагӀзаби гьаруна. ВагӀза гьабизе гьесул гӀадаб гьунар дида лъилниги бихьичӀо. БитӀахъ хӀайран гьарулаани гьес рузман къоялъул мажгиталда гьарулел вагӀзабаз гӀаламалъи. Гьебгощинаб лъай ботӀролъ кинагӀаги букӀунебилан кколаан нижеда, гьесда эркенго лъалаан магӀарул, гӀурус, лъарагӀ, гӀараб, ингилис, латин мацӀал. ГӀабдужалил гӀумруялъул къагӀида буго гӀадамазе лъикӀлъи гьаби. Дир эбел яц гӀумруялъул ахирал саназ гӀемер унтун рукӀана, гьезда тӀад гӀемер щолаан гьев, дир эбелги ячун жинда лъалел врачазухъе МахӀачхъалаялде чанги щолаан гьев. Гьединго гӀемер кумек гьабуна яцалъеги. Гьес гӀемер абулаан: «Воре, нужеца цоцазе лъикӀлъи гьабе». Цо гьури пулеб сордоялъ, сагӀат 2-лъабго тӀубараб заманаялъ, радакь каву бухулеб гьаракь бахъиндал, гьесул хъизан ХӀалимат къватӀие яхъун йиго. «Щиб дуе?» – ян гьикъарай гьалда, «Эмен унтун вуго», – ян абураб жаваб рагӀула. «Мун щиван гьикъидал, жив лъилалиго МухӀаммад вугин», – жаваб кьун буго дос. Амма гьорол кутакалъ лъил МухӀаммадали элда бичӀчӀун гьечӀо. ТӀаде вахъарав ГӀабдужалил афанди гьеб сордоялъ бахъараб кутакаб гьоролъ росулъ ругел МухӀаммадазухъе цевесан-цебесан щола, ахир унтаравги валагьун, гьесие дару-сабабги гьабун, радалалдехун рокъове тӀадвуссуна. АскӀоб бугеб 5-6 километр. Ишкарти росулъа цо сордо нахълъараб мехалъ унтарай эбелалъе кумек тӀалаб гьабун рачӀун дицаго вахъинавуна ГӀабдужалил афанди. Жал нечолин, жидеда рукъ лъаларилан гьалбадерица абидал, дунго ана гьев вахъинавизе. Гьевги щивго бокьунгутӀи бихьизабичӀого ана Ишкартиве. Эрпелив бетӀерав врачлъун хӀалтӀулаго, чияр росулъ рукъги ккун, жиндирго хъизаналда цадахъ якьад хьихьана хвезегӀан гьес, росулъе хьихьизе гьелъул цоги ясал ругониги. Киданиги чияр бакӀалда кваналев вихьичӀо гьев. Мавлидалде, чи хваралъул кванил заман щварабго гьев цо багьанаги батун вахъун унаан. Гьесул эбелалъул макьу хӀакъикъаталдаги бахъана. Гьелъ абулаан жинда гьев кӀудияв гӀалимчилъун вахъун вихьанилан. Хъараниса ГӀабдулатӀип. Школалде нижедаса гӀемер гьитӀинав вугониги, кӀудияй яц Умму Сапиятида цадахъ живго школалде вачӀун нижер классалда чӀана ГӀабдужалил. Чан нухалъ нахъе къотӀаниги, вачӀун гурого чӀечӀого, слушательлъун восун анлъго моцӀ бана гьес нижер классалда. Амма цӀализе гьесде вахарав чи нижер классалда вукӀинчӀо, хадуб гьесул лъай ва цӀалулев вугеб гъира бихьун гьев цӀалдохъанлъун восана. Мединститутги лъугӀун тӀоцеве Гъазданушив хӀалтӀана гьев тохтурлъун. Бицуна, гьенир унтараз абулаанила ГӀабдужалил берцинаб, гьуинаб каламалъги хӀалимлъиялъги жидее дараби гьаричӀониги мадар лъугьунаанилан. Гьев вачӀинегӀан дин цӀакъ загӀипго букӀана нижер росулъ. Гьес рузманалда цӀакъ берцинал вагӀзаби гьарулаан ва гӀезегӀан лъималазда гӀелму малъана. Гьанже гьес цӀализарурал лъималаз росу тӀубала, росулъ будун дибирлъунги мударрисаллъунги гьес гӀелму малъарал лъимал руго. Росулъ гьес жиндирго рокъоб цӀакъ мухӀканго гьабулаан хатму-салават. Цо сверуй жеги гьесухъе изну кьей лъалелдего, хатмуялда вукӀаго битӀун бералги къанщун силсилаялъул устарзабазде ахӀи бан, дугӀа гьабизе цере квералги кквейгун, рукъалъул бокӀнилъ цо хъахӀаб накӀкӀ гӀадаб жоялда гъорлъан раккун, рокъоре жанир лъугьун рачӀана силсилаялъул киналго устарзаби. Гьез кинабго рукъ цӀезабуна. Гьезулъ паналъун дунги вукӀана. ДугӀа лъугӀун хадуб, цере квералги ккун вугев дир квералда цояс тункана, дица берал ричӀана, тӀокӀал гьелги рихьичӀо. Нахъисеб къоялъ радалго вахъун СагӀид-афандиясухъе ЧӀикӀаве вилълъана гьеб бицине. КӀудияс гьикъана, гьеб лъидаго бицанищилан. БицинчӀин абидал, дуца гьеб жиндагицин бицинчӀебааниян абуна. Гъоркьа-Хъараниса ГӀусман. ГӀабдужалил бетӀерав врачлъун вугеб мехалъ, дун гьесда цадахъ фельдшерлъун хӀалтӀана 9 соналъ. Цониги нухалъ гьев дида вагъичӀо, кигӀан кӀудияб гъалатӀ кканиги. Гьадин щай гьабурабин бадиб чӀвайги гьабичӀо. ГӀицӀго берцинго бичӀчӀизабулаан. Гьес дида цониги нухалъ гьикъичӀо тӀарикъаталда вугищилан. Цо нухалъ дида цогияс жакъа хатмуялде вилълъунищилан гьикъулеб рагӀидал гьес вохун абуна: «Дунго тӀарикъаталда лъугьарав гӀадин вохана мун, тӀарикъаталда ватиялдасаян». КӀудиясдасан рагӀана. Нижер росулъа хвалил бусада вукӀарав цояс васасда абун буго жив цо гордухъе вахъинавеян. Вахъинавун вуго, гордухъан жиндаго бихьулебщинаб бакӀалде берги щвезабун, гьанже вегизавеян абун буго гьес. Цинги гьес абун буго: «Гукканаха дуниялалъ. Вореха, нужго дуниялалъ гуккизе чӀоге», – ян. Къуръаналъул тафсирал цӀализе байбихьидал дида ракӀалде ккана, Аллагьас гӀицӀго гьаб цӀалиялъе гӀоло вижаниги гӀела гьаб дуниялалдаян. Цо-цо квешал лъимал рукӀуна, хъизаналъулго иманалъул хӀалбихьизе тӀамурал. Сундулъго Аллагьасе гӀолоян ният гьабе. Воре, нуж цӀуне ЧӀикӀаса чиясда рагӀи абиялдасан, гьедин абулаан ЧӀикӀаса кӀудиясул адаб гьабун. ГӀадамазул иман букӀуна батӀи-батӀияб, цоясул иман букӀуна гьев чи хӀалицаго как базе вахъинавулеб, цогиясул гьев заман щулиялдаго какде щвезабулеб, цогиясул гьаб диналъе гӀоло гӀумру кьезе хӀадурлъун лъугьинабулеб. ГӀелму цӀалулеб мехалъ абулеб букӀун буго эс: «Нилъ руго Аллагьас гӀинги ккун гьаб гӀелму цӀализе дуниялалде ритӀарал чагӀи. Ислам какалдаги кӀалаздаги къокълъуларо, нилъеца гьабизе ккола ислам рельсаллъун ва тӀубараб гӀумру гьелда тӀобитӀизе ккола. Рельсаздаса гурого поезд унарелъул, нилъги исламалъул нухдаса гурого рилълъине бегьуларо сундулъго». Рихьуниса ГӀабдулгъапур. ГӀабдужалил афандигун цадахъ мединституталда 6 соналъ цӀалана дун. Студентлъун ругел саназ цӀакъго гьаб цебе ккараб жо гьабулеб заман букӀаниги, гьев цӀакъ ритӀухъав, ракӀбацӀцӀадав гӀадан, хирияв, киданиги чи хӀакъир гьавичӀев чи вукӀана. ЦӀализеги бергьараб пагьму-гьунар букӀана гьесул. Профессорал хӀайранлъулаан гьес дарс бицунеб куц бихьун. Дарс бицун гьев къватӀиве индал, чангияс гӀажаиблъун гьав гущив чийилан цӀехолаан. Цониги предметалъе щуйлаб тун батӀияб къимат гьесие букӀинчӀо. Киналго мукӀурал рукӀана институталда нижер курсалда хӀакъикъияб багӀараб диплом гьесие гурого щвечӀолъиялъе. Гьединаб лъай бугев чи дида жеги вихьичӀо. Гьесие Ленинил цӀаралда бугеб стипендияги щолаан. Доб мехалъ гьеб стипендия кьолаан экзаменазда гуребги, занятияздаги щуйлаб тун батӀияб къимат кьечӀезеги. ЦӀализего гӀадин диналъеги вукӀана гьев лебалав. Какида данде лъолеб жо гьесул букӀинчӀо. Цо-цо циклалда дарсал бакъанидаги рукӀунаан. Какил мех щведал дарс бакьулъ изнуги гьарун как базе унаан ГӀабдужалил. Цо нухалъ преподавателас гьесда гьикъана: «А это что вы, Умаханов, каждый день в одно и то же время отпрашиваетесь?» – илан. Щив мун щибаб къоялъ цого гӀужалъ къватӀиве унев? Гьес данде абуна: «Причину этого, думаю, вы и так знаете, поэтому я уйду в любом случае». Дун иналъе гӀилла бицинчӀониги дуда лъалеб батила, амма дун щиб бицаниги ине вуго. Досги щибго абичӀого гьев виччалаан. Гьединги диналда тӀадчӀаравлъун вукӀарав ГӀабдужалилил кӀиабилеб курсалда тӀубанго хиса басана. Гьеб букӀунго бугоха Инхоса ГӀабдулхӀамид афандигун дандчӀвай, гьесул муридлъун лъугьаралдаса хадуб. ГӀабдужалилие муршидлъиялъе изну кьун хадуб мех букӀана. Институталда цадахъ цӀалулев вукӀарав, гьанже мединституталъул доцентлъун вугев ГӀабидингун цадахъ цо рузман къоялъ ГӀабдужалилихъе раккизе щвана. Рузман къоялъ гьесухъе риччалареблъиги нижеда лъалеб букӀинчӀо. КӀалтӀе щваралго ниж нахъ руссинаруна. ХӀукму ккана рузманалъе мехги щолеб букӀун, Буйнакскиялдасан рузманги бан нахъ руссине. Мажгиталда рузманги бан къватӀире рахъунаго, цо вас вачӀана нижеда кӀудияс ахӀулел ругилан абизе. ГӀажаиблъи, киса гьесда лъараб? Ниж рихьизе яги рачӀун рукӀин лъазе рес букӀинчӀо. Ниж нахъе ритӀарав охраналдасан васасда дица гьикъана, ниж рачӀун рукӀин дуцайищ гьесда бицарабилан, гьесги бицинчӀилан абуна. Медакадемиялъул доцент ГӀабидин. 1963-абилеб соналъ мединституталде цӀализе лъугьаралдаса нахъе лъана дида ГӀабдужалил афанди. Гьев кутакалда яхӀ-намус бугев, иман щулияв чи вукӀана. ЦӀализеги кутакаб пагьму букӀана гьесул. Щуйилаб тун батӀияб къиматги гьесие кколароан. Цогиял рукӀуна гӀемер цӀалун, рекӀехъе лъазабун бицунел. Гьесдайин абуни, цо цӀул лекциялъухъ гӀенеккун яги тӀехьалде балагьун щуйлалда бицине бажарулаан дарс. Институталда цӀалулеб мехалъ гьесулги дирги анищ букӀана аспирантураялде лъун, кандидатасул, докторасул хӀалтӀаби хъван, гьел цӀунун гӀелмуялде руссине. Амма анлъабилеб курсалда гьес абуна жинца гьеб гӀелму гьабиларила, жив гӀараб гӀелмуялде вуссинилан. ГӀараб гӀелмуялде киса гурин цӀализе толеб, какгицин балъго базе кколеб заман букӀун, дица гьикъана, кин дуца гӀараб мацӀ лъазабилебилан. Гьес абуна, гӀалимчиясда аскӀове ун, магнитофонги босун, гьелда хъвалилан ва гьелдасан лъазабилилан. Къородаса Сайпула. Мединституталда цадахъ цӀалулеб мехалъго лъалаан дида ГӀабдужалил апанди. Доб мехалъго гӀодове виччарав, калам-махсаро дагьав, гӀамал-тӀабигӀат берцинав чи вукӀана гьев мубарак. КӀиявго как-кӀал балел чагӀи рукӀун, цоцадехун кӀудияб гьуинлъи букӀана нижер. Институтги лъугӀун, госэкзаменазде хӀадурлъулеб заман букӀана. Цо къоялъ гьев гӀедегӀун вачӀана дида аскӀове ва гьикъана, мун МахӀмуд афандиясул зияраталде Астраханалде щванищин? Дица абуна, 20 нухалъниги щванин. Гьес абуна, жинда цадахъ гьениве вилълъинарищин? Дица вилълъинилан абуна. Гьес гӀемер вохиялъ дида къвал бана. Гьеб къоялъ бакъанил какги бан, поездалде рахана сапаралде ниж. Поездалда гӀемераб гӀалам батана, рахъун чӀунцин рукӀана гӀадамал. МаркӀачӀул как поездалда жанибго бана, цояс цебе пиджакги ккун, амма боголил какие мех щведал, цӀакъго гӀадамал гӀемерлъун как базе рес ккечӀо. Гьеб мехалъ хӀукму ккана кӀиясулго поездалда тӀаде рахъун как базе. Поездалъул хехлъиялъ как балаго цояв кквезе кколев вукӀана вортун инаредухъ. Гьедин рогьиналде Астраханалде щвана. Таксиялда Волгаялъул рагӀалде рилълъун черхги чурун зияраталде къокъана. Цебеккун чанцӀуго чӀахӀиял чагӀигун щун вукӀаниги, МахӀмуд афандиясул зияраталда ГӀабдужалил афандиясда цадахъ араб мехалъ гӀадаб асар жеги щун букӀинчӀо дие. Гьолокьа АхӀмад. Цеве вагьабиязул рахъалда вукӀарав цо гӀолилавги вачун, ГӀабдужалил афандиясухъе унев вукӀана. Гьес нухдаго абуна, бегьулеб батани, устарасда дихъе рабитӀа кьогеян абе, дир жеги илде тӀубан ракӀ чӀун гьечӀоян. Гьенире щвана. КӀудиясда цере гӀодор чӀана. Нижеда цадахъ гӀезегӀан мутагӀилзабиги ккана. КӀудияс иргадал гьезда абулеб букӀана, дуцаги гьабуге рабитӀа, дуцаги гьабугеян. РабитӀа жинда малъугеян вукӀарав васасда цеве щвегун абуни, килищги битӀун, а тебе обязательно надо делать рабитӀаян. Дуца чара гьечӀого рабитӀа гьабизе кколаян абуна. Дов виххун хутӀана, къватӀиве щвараб мехалъ вукӀана, как он узнал? Ай, кин гьесда лъараб? Илан. Гьебги добги лъалареб мехалъ гьев устарищ вукӀуневан дицаги абуна. ШаргӀалъул хӀукму буго, цо нух бугеб гӀамалалда щаклъарав чиясда гьеб гьабизе тӀалъула. Будунасул МухӀаммадил чакар. Аллагьас дие кьурал нигӀматазул бищунго кӀудияздасан ккола ГӀабдужалил апандиясда мадугьалихъ 20-гӀан сон бай. Гьесул гӀамал-хасият бихьараго дида ракӀалде ккана вализаби гьединал чагӀи рукӀунел ратилилан. Гьеб букӀана гьев бетӀерав врачлъун хӀалтӀулеб, изну кьеялъул хабарго гьечӀеб заман. Гьединав напс гьечӀев, хӀалимав, хӀеренав чи дида киданиги вихьичӀо. КъваригӀелалъ дунго къватӀивехун ккун, кинида бугеб дир лъимер гӀодизе лъугьани, мадугьалихъ вугев чи, жиндирго хӀалтӀиги тун вахъун гьезул киникӀи бикӀулев чанги ватулаан мубарак. Цо къоялъ кӀудиясул рокъор муридзабазе квен гьабулел кухнялда рукӀана. КӀудиясул хъизан Зулайпат ячӀана, кӀудиясе квен гьабизелъун дагьабго пер бежизе. Нах рокъоб хутӀун бугин абун, гьей ана нах босизе. Гьей гьедин арелъи лъаларей кӀудиясул яцалъ кухняласа босун цо гъуд нахги тӀун пер бежизе лъугьана. Зулайпатица ячӀингун гьикъана гьеб киса нахилан тӀураб. Яцалъ абуна кухнялдасан, ай муридзабазе квен гьабулеб нахудаса тӀунилан. Зулайпатица гьеб бегьуларин бежараб пер муридзабазе кваназеги тун, рокъоса цӀидасан перги босун, гьеб бежизе лъугьана, рокъосан бачӀараб нахги тӀун. ГӀажаиблъарал нижеца гьикъана гьелъул магӀна нижеда бичӀчӀичӀин. Зулайпатица абуна, жинда кӀудияс лъазабун бугила, я кванилъ, я ратӀлилъ, жиндир пенсиялдаса тун батӀияб боцӀул цо мискъалгӀаги харж гьабун батани, жив тӀаса лъугьунарила. Хъараниса ГӀалил ПатӀимат. Аллагьасе рецц буго, дие рес щвана кӀудиявгун 2003-абилеб соналъ хӀеж борхизе. Мисал босизе гуреб гӀамал бихьичӀо кӀудиясул, хасго сапаралда вугеб мехалъ. Къаде как балелде Ираналъул таможниялдасан Турциялъул рахъалде щвана. Таможенникас вачӀун абуна, автобусалда жаниб бугебщинаб жо къватӀибе бахъейилан. Автобусалда нахъ регъон букӀана бахчараб бензиналъул бак. Турциялда бензин багьа букӀунелъул, бахчун букӀараб гьебги батун, таможенник кьурун вуссун ана. Заманаги ана, бакъанил какги ран, рукӀкӀине дуниялги лъугьана. ГьадигӀан гӀарац кьейин, ялъуни нухда айилан абизе аскӀов гӀаданги вачӀунаро. Гьеб букӀана январь моцӀ. ГӀазул цӀун сверухълъиги кутакаб цӀоройги букӀана. Бакъанил какги бан кӀудиявги таможенниказул будкаялде аскӀове ана ва гӀемер мехго иналде нухда ине изну кьураб кагъат ккун автобусалда аскӀове вачӀана. Хадуб бицунеб рагӀун лъана кӀудияс гьениб дугӀа гьабизе кканин, гьебсагӀатго жанивеги ахӀун жиндие дугӀа гьабейилан абун кьун буго гьесие кагъат. Нижералдаго гӀадин бензиналъул бакал тӀад ратарал автобусал лъабго сордо къоялъгицин чӀезарун руго гьез гӀорхъода. Ниж кӀудиясул баракаталъ гьедин хехго рорчӀана. ГӀабдужалил афандиясул гӀумруялъул хӀакъалъулъ баянал ракӀарулаго, гӀезегӀанго гӀажаибал, бокьарав валиясул къиса жидеца берцин гьарулел гӀадал хӀикматал, караматазул асарал щвана нижехъе. Амма гьев цӀакъго гӀадатияв, нечарав, машгьурлъи рихарав чи вукӀиналъ, гьесие бокьиларин. Гьел тӀехьалдаса нахъе рехизе хӀукму гьабуна нижеца. Иншаллагь, бачӀина гьезиеги заман. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.